Өсөнсө урын алыусы Иҫке Монасип урта мәктәбе коллективының Зөлфиә командаһын бүләкләй.